بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالرحمة والشفقة على عباده، وأمرنا باتباع أحب رسله وأنبيائه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائم بذاته، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل خلقه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد أشرف خلقه وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه، أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Pertama-tama, puji syukur kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan izin, taufik, dan hidayah yang diberikan kepada kita, sehingga kita pada malam ini dapat kembali berkumpul bersama-sama di majelis yang barakah ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau. Para muhibbin rahimakumullah, yang ke-107 daripada surah-surah Al-Quran, Suratul Maun, yaitu surat Al-Maun. Makkiyatun, surat Al-Maun ini diturunkan di Mekah, artinya sebelum beliau hijrah ke Madinah. Wa ayatuha sab'un, dan ayat-ayatnya surah Al-Maun ini berjumlah tujuh ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Apakah kamu mengetahui orang yang mendustakan agama? Menurut sebagian ulama tafsir mengatakan, din itu adalah artinya agama. Ada sebagian lagi yang mengartikan dengan hari kiamat. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, tahukah engkau orang yang mendustakan dengan hari kiamat? Nah, ini merupakan satu ancaman yang sangat keras dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah menyebutnya dengan sebutan orang yang mendustakan agama. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim, maka itulah orang yang mengusir anak yatim. Atau tidak membantu anak yatim, atau menghinakan anak yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, dan tidak terdorong hatinya memberi makan orang miskin. Nah, para muhibbin rahimakumullah, orang-orang yang mengusir, tidak membantu, menghinakan anak yatim, Allah menyebutnya itu orang yang mendustakan agama. Orang yang tidak terdorong memberi makan kepada orang miskin, Allah pun menyebutnya dengan orang yang mendustakan agama. Maksudnya adalah perilaku seperti itu, akhlak seperti itu merupakan akhlaknya orang-orang yang mendustakan agama. Walaupun kita mengaku beragama Islam, walaupun kita mengaku beriman dengan segala rukun iman, tapi kalau akhlak kita, perilaku kita tidak menghiraukan anak yatim, tidak terdorong memberi makan orang miskin, maka perilaku itu adalah perilaku orang yang mendustakan agama. Allah yang menyebut demikian. Maksudnya mengusir atau tidak membantu atau menghinakan atau menggertak anak yatim karena keyatimannya. Karena keyatimannya. Karena ini anak yatim, oh, kita usir. Karena ini anak yatim, kada perlu dibantu. Karena ini anak yatim, lalu dihinakan. Karena ini anak yatim, lalu digertak, lalu disakiti. Nah, itu maksudnya. Karena keyatimannya. Kalau misalnya ada anak yatim nakal, anak yatim ini kada sembahyang, maka kita selaku orang yang memelihara mereka, nah, kita kada jadi soal kita menggertak inya atau kita membentak inya dengan tujuan untuk mendidik inya karena kada sembahyang, bukan karena keyatimannya. Jadi jangan dipaham ini karena ini anak yatim, inya kada sembahyang, kada wani bersuara kasar, kada wani bersuara keras. Karena ini anak yatim, nangapa kadang digawinya, nangapa kadang digawinya, diliatakan aja, nah, itu salah. Yang kada boleh itu adalah kita menghinakan karena keyatimannya. Oh, anak yatim pinggir, nang kada yatim aja boleh sini. Nah, itu. Itu perilaku orang yang mendustakan agama. Para muhibbin rahimakumullah. Jadi sangat keras ancaman Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang menghinakan anak yatim itu. Dan juga Allah sangat memuliakan, sangat menyayangi kepada mereka-mereka yang memelihara, menyayangi anak yatim karena keyatimannya. Inya ada orang tuh sayang lawan anak yatim karena anak yatim ini sugih. Itu kada termasuk dalam keutamaan memelihara yatim. Anak yatim ini abahnya warisnya banyak, bisi harta warisan. Lalu inya perhatikan ini anak yatim, ini dirawat anak yatim cuma karena inya punya warisan yang banyak. Ini kada termasuk di dalam kemuliaan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Walladzi ba'atsani bil haqq, la yu'adzibullah yaumal qiyamah man rahimal yatim wa alana lahul kalam wa rahima yutmahu wa dha'fah." Rawahu Tabarani. Demi Allah yang mengutus aku dengan benar, tidaklah mengazab Allah pada hari kiamat orang yang menyayangi yatim, lemah lembut perkataannya kepada yatim, dan dia menyayangi keyatimannya dan kelemahannya. Nah, kita sayang kepada anak yatim itu karena yatimnya itu, bukan karena lain-lain. Yatim itu artinya adalah man mata abuhu wa huwa dunal bulugh. Itu nang ngaran yatim. Man mata abuhu wa huwa dunal bulugh, orang yang mati bapaknya, orang yang mati ayahnya, dan dia belum balig. Nah, itu adalah yatim. Orang yang mati ibu itu lain yatim ngarannya. Lain yatim. Dan di dalam agama kadada istilahnya nitu orang mati ibu, sama lawan orang-orang biasa. Dalam bahasa kita disebut piatu, itu bahasa kita. Nah, orang yang wafat abahnya dan dia belum balig. Amun sudah wafat abahnya bajanggut tu kada yatim lagi. Dan ini kada dimengerti oleh sebagian kaum muslimin. Ada orang nak masukakan anak ka panti yatim, jar. Berapa umurnya? 22 tahun. Kada yatim lagi nitu. Ini yatim orang yang wafat abahnya dunal bulugh atau mati mama, lain yatim. Nah, jadi kita mengeraskan perkataan kepada anak yatim karena untuk mendidik dia, itu bukanlah sesuatu yang dicela. Tapi kalau kita mengeraskan perkataan kepadanya karena keyatimannya itu, nah, ini yang berbahaya. Ini yang diancam sangat keras oleh Allah dengan ancaman sebagaimana orang yang mendustakan dengan agama. Sangat banyak hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjelaskan tentang betapa terhormatnya, betapa mulianya orang-orang yang memelihara anak yatim itu. Baik yatim itu anaknya sendiri, mamanya misal memelihara, atau yang memelihara itu keluarganya sendiri, atau yatim itu yatim orang lain. Seperti sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalam sebuah hadis yang berbunyi, "Ana wamra'atun saf'aul khaddain kahataini yaumal qiyamah. Imra'atun amat zaujaha zata mansibin wa jamal, habasat nafsaha ala yatamaha hatta banu aw matu." Rawahu Abu Daud. Aku, kata Rasulullah, dan perempuan yang tidak terawat dua pipinya. Aku dan perempuan yang tidak terawat dua pipinya. Itu artinya perempuan-perempuan nang kada handak balaki. Maksud Nabi kaya itu. Bila orang nang merawat muha itu biasa handak balaki nitu. Jadi jar Nabi, aku dan perempuan-perempuan nang kada teratur dua pipinya, kada terawat, kada bersih dua pipinya. Kahataini yaumal qiyamah, seperti ini pada hari kiamat. Ini apa artinya? Betatai lawan Nabi di hari kiamat, berdampingan dengan Nabi. Maksudnya apa? Imra'atun amat zaujaha, perempuan yang ditinggal wafat suaminya. Zatu mansibin wa jamalin, itu perempuan mempunyai kedudukan, orang terhormat artinya. Wa jamalin, orang yang punya kecantikan, menahan akan dirinya untuk kawin karena memelihara anak-anak yatim yang ditinggal suaminya. Artinya si perempuan ini kada hakun kawin karena kuatir terganggu mengurus anak yatim, anak laki nang meninggal itu. Nah, sampai si anak ini wafat atau anak ini sudah berkeluarga. Nah, aku hakun kawin, jar si bini-bini, kalau anakku ini sudah kenanya berkeluarga, ayu ha kawin. Selama inya masih belum berkeluarga, selama inya masih yatim, dia menahan dirinya untuk bersuami. Nah, ini perempuan selalu bersama Rasulullah pada hari kiamat nantinya. Nah, itu kemuliaan orang yang memelihara yatimnya sendiri. Yatim saurang ngarannya itu anak. Dan lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ala thalathatan minal aitam kana kaman qama lailahu wa sama naharahu wa ghada auraha syahiran saifahu fi sabilillah wa kuntu ana wa huwa fil jannah akhawaini kama anna hataini ukhtani. Rawahu Ibnu Majah. Barang siapa, kata Rasulullah, yang menjamin kehidupan tiga orang anak yatim, umum, anak jiran kah, anak siapakah, ada tiga orang dipeliharanya. Maksud dipelihara tuh bukan diurusi, artinya kehidupannya dijamin. Jadi anak yatim satu orang misalnya perlu inya sebulan itu ongkos hidupnya 300.000. Bari 300.000. Terjamin makannya, minumnya, pakainya, sekolahnya cukup. Tiga orang dia menanggung anak yatim itu. Maka kata Rasulullah, orang itu seperti orang yang bangun malam hari, puasa di siang hari, dan berjihad fisabilillah. Pahalanya beribadah nah, sepanjang malam, siang puasa. Ada orang berperang sabilillah, umpat perang sabilillah, ganal banar pahalanya. Sama dengan orang yang menanggung kehidupan tiga orang anak yatim tadi. Dan adalah aku dan dia itu, kata Rasulullah, di dalam surga bersaudara. Kama anna hataini ukhtani, sebagaimana dua ini adalah bersaudara, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi melihara anak yatim merupakan sesuatu yang sangat dimuliakan oleh Allah, sehingga dia berdampingan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat dan di dalam surganya. Para muhibbin rahimakumullah, ada lagi dalam hadis bermacam-macam tentang keutamaan daripada anak yatim ini. Seperti yang disebutkan dalam sebuah hadis yang artinya, barang siapa yang ingin lembut hatinya, ingin lembut hatinya. Nah, kita ini keras hati umpamanya. Artinya keras hati itu mendengari nasihat kada tergugah. Mendengari nasihat tuh kada tergugah hati. Mengingat dosa kada menyesal. Ini ngarannya hatinya keras. Melihat orang dapat musibah kada prihatin. Ini hatinya keras. Ada saudara orang muslim di mana pun berada mendapat bala bencana, inya biasa. Kalau pang ada tergugah, ada kasihan, kadada. Nah, ini keras hati. Kata Rasulullah, orang yang keras hati bila mana ingin lembut hatinya. Nah, ingin lembut hatinya. Orang yang hati lembut itu mudah menerima nasihat, mudah menangis mengingat dosa, dan merasakan perasaan orang-orang yang mendapat musibah di antara kaum muslimin dan muslimah. Itu lembut hati. Siapa yang ingin lembut hatinya dan ingin tercapai hajatnya, kata Rasulullah, maka sayangilah anak yatim dan beri makanlah kepada orang-orang miskin. Nah, ini untuk kebaikan dunia dan akhirat. Handak punya hati yang lembut, handak hajat itu tercapai, sayangi anak yatim dan miskin, beri makan mereka. Kalau handak berhasil, nah, jangan ditaklik, digantung. Arti digantung itu, aku bila mana berhasil, kena aku handak memberi makan yatim miskin, itu digantung ngarannya. Itu orang pamalar agama memadahakan itu. Kada wani bemudal badahulu. Mustinya bemudal badahulu. Nah, beri makani anak yatim, beri makani orang miskin, apa hajat kita tercapai. Jangan betaklik tadi. Betaklik itu seolah-olah napa? Seolah-olah kada meyakini apa yang dikatakan Rasulullah, yang disabdakan Rasulullah. Bila mana dapat arisan, kena aku memberi makan yatim miskin. Kada usah bila dapat wahini. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, maka itulah orang yang mengusir, kada membantu, menghinakan anak yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, dan tidak peduli, tidak terdorong hatinya memberi makan orang miskin. Ini menunjukkan sifat bakhil yang ada pada diri mereka. Orang yang tidak terdorong memberi makan orang miskin, walaupun dia beriman, walaupun dia beragama Islam, tapi Allah menyebutnya perilaku itu perilaku orang yang mendustakan agama. Di dalam kitab At-Targhib wa Tarhib disebutkan kenapa begitu beratnya ancaman terhadap mereka-mereka yang bersifat bakhil, seperti memberi makan orang miskin aja kada maunya. Karena bahayanya, mudaratnya kebakhilan itu sangat banyak. Kita makan di warung, makan di warung. Nang duduk sebelah kita nih makan jelas-jelas orang miskin. Pengertian miskin itu nang kaya apa maksudnya? Miskin dalam agama. Miskin itu orang yang mestinya hidup layak itu memerlukan duit 25.000 sehari. Sedangkan penghasilannya ini cuma 20.000. Itu miskin. Jadi bisi anak dua umpamanya, nang diungkusinya hari-hari, nang ditanggung di rumah nitu. Mestinya kalau inya handak makan nang wajar, makan nang layak, itu mesti ada duit inya 10.000 sehari. Bausaha. Inya bausaha cuma dapat 7.500. Nah, ini miskin. Bila kita kada terdorong memberi makan orang miskin seperti ini, kita dimasukkan dalam orang-orang yang mendustakan agama. Artinya punya sifat bakhil. Dan sifat bakhil itu bahayanya sangat banyak. Pertama, bakhil itu merupakan sifatul adaniyah, sifat orang-orang hina. Sehingga Rasul berlindung, "Allahumma inni a'udzubika minal bukhli." Ya Allah, aku berlindung dengan Engkau dari sifat bakhil ini. Tentu kada baik Nabi kita berlindung. Yang kedua, yulhibul adawah. Sifat bakhil ini menyalakan permusuhan. Orang bakhil ini mudah bermusuh. Kenapa? Terlalu perhitungan. Akhirnya kena bahual, akhirnya kena bakalahi. Kada mau kurang lebih. Yang ketiga, diddul iman. Bakhil dan iman tuh kada mau takumpul. Yang keempat, maqdiyun alaihi binnar, dipastikan atasnya masuk neraka. Rasulullah bersabda, "Ala wa inna kulla bakhil finnar hatmun 'alallah wa ana bihi kafil." Rawahul Asbahan. Ujar Nabi, ketahuilah bahwa setiap orang bakhil itu di neraka pasti. Dan aku jamin, jar Nabi kita, ana bihi kafil. Nah, jadi sangat banyak lagi bahayanya orang-orang yang bersifat bakhil itu, sehingga mencegah dia untuk memberi makan orang miskin. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Nah, kemudian sambungan ayatnya yang keempat adalah fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Maka wail bagi orang-orang yang sembahyang, yang mereka itu lalai dari sembahyang mereka. Wailun lil musallin itu adalah wail itu wadin fi jahannam, satu jurang di jahannam. Lau suyirat bihi jibalud dunya ladzabat min syiddati harrih. Jikalau dijalankan di situ gunung-gunung dunia, hancur karena bersangatan panasnya. Wa huwa maskanu may yatahawanu bis salah, Dan itu wadin, itu wail tadi adalah merupakan tempatnya orang-orang yang meremehkan sembahyang, wa yuakhiruha an waqtiha, dan melambatkannya dari waktunya. Sembahyang-sembahyang cuma mengkada tarus, mengkada tarus. Imbah Isya kaya sembahyang tarawih, seharian pang kada sembahyang, ini imbah Isya dipol semuaan. Nah, karena kesibukan. Jadi malam sembahyang tarawih, dikira orang banyak banar sembahyang sunat, kada tahu keadaan seharian. Nah, ini maksudnya wail. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Di dalam Al-Quran, apabila disebut kalimat wail, itu sunat kita berkata, "Waili illam yughfarli." Fawailul lil musallin, neraka jahannam bagi orang-orang yang sembahyang, yang lalai daripada sembahyangnya. Kita nang mendengar sunat wailul, waili illam yughfarli. Alladzina hum yura'un, yang mana mereka itu pulang ria. Mana sembahyang sudah mangkada, ria pulang. Sembahyang malam banyak, tangguhan orang sembahyang sunat, kada tahu kadaan tadi. Inya menampakkan dirinya seolah-olah banyak sembahyang. Wa yamna'unal ma'un, dan enggan memberikan sedikit yang berguna. Bakhil pulang orangnya. Dicontohkan itu, orang ini kada mau memberi, menginjami, apalagi memberi hal-hal nang kecil. Tukul umpamanya, kapak, kumpa, timba, banyu. Nah, contohnya ada orang minjam gayung, "Minjam gayung lah." "Kada kawa, aku tapakai." Nah, umpamanya, "Minjam tukul lah," kada mau mainjami, "Minjam kapak lah," kada mau mainjami. Nah, ini perilaku-perilaku seperti ini yang diancam Allah dengan wail tadi. Wa yamna'unal ma'un. Nah, selanjutnya yang ke-108, Suratul Kautsar Makkiyatun. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله. نستغفر الله. لا إله إلا الله. نستغفر الله. لا إله إلا الله. نستغفر الله. لا إله إلا الله. ونتوب إلى الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك.